Hakha Times in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin June na 29 Hakha SHS No. 2 sianginn COVID-19 mizaw chekmi 40 chungah minung pahnih an zaw. A zawmi hna hi Chin-U sianginn CCF tiruan a ṭuanmi nuva hna an si tiah kan theih. June ni 28 zan tiang Hakha in COVID-19 mizaw hna hi minung 73 an si. Minung pakhat a thi i minung pakhat cu sii-inn in a ṭum cang. Cucaah minung 71 an taang nain June ni 29 ah minung pahnih an i chep ṭhan caah Hakha khua ah COVID-19 in a zawmi minung 73 an um tiah kan theih. June ni 29 Kalaymyo RC Father Martin Sawm Khan Mung kum 63 cu June ni 29 zinglei Royan City sii-inn ah COVID-19 zawtnak in mual a liam tiah kan theih. Father Mung cu Tahan khua Teresa Church ah pastor a ṭuan liomi zong a si tiah kan theih. June ni 29 Thantlang ah COVID-19 mizaw 17 hmuhchap an si caah mizaw dihlak 47 an si cang tiah kan theih. Nihin June ni 29 ah chekmi dihlak hi minung 41 an si i cu chungah minung 17 sinah zawtnak hmuh a si. Mizaw hna cu sianginn sang ah minung pariat, zunghmun sang ah minung pahnih, market sang ah minung pakhat, biakinn sang ah minung pahnih, TABC sang ah minung pahnih, Lungṭial sang ah minung pahnih tiin mizaw an um tiah Thantlang COVID-19 Emergency Response Committee ṭuanvo ngeitu sinin kan theih. Falam in Weibula lam lei ahohmanh zulh lo ding CNDF nih ralring peknak cathanh June ni 29 ah an chuah. Falam Var tiva Weibula lei ah khualtlawngmi a umkalmi ahohmanh um lo dingin Falam CDF nih ralrin peknak an tuah. Khika lei kal lo dingin nawl an chuahmi hi June ni 29 zing ah ralhrang pawl le CDNF pawl fak ngai in an i kah caah a si i mipi himnak ah tiin umkal an kham hi a si. June ni 28 lio tein ralhrang minung 100 hrawng cu Kale peng Nachawng Falam, Varhrawng ah hmunhma an khuar tiah theih a si. Falam ah COVID-19 in June ni 27 zing ah Sayaci Hrang Thawn Vel kum 62 COVID-19 zawtnak in sii-inn ah mual a liam i volunteer nih lampa thlamhmual ah an vui. Falam peng chungah COVID-19 in minung 14 mual an liam cang tiah kan theih. June ni 26 lio ah PDF Kalay le sac ralkap kahdohnak ah sac ralkap lei minung pakua an thi. PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah PDF Kalay nih an thanh. PDF Kalay cathanhmi ah June ni 26 chun suimilam pakhat hrawng ah Gangaw lei in Kalay lei ah a rak kaimi sac ralkap motor 20 leng cu PDF Kalay nih Chawngkuah pin hlei chaklei ah bomb in kan puahhnawh hna. Hi bomb puahnak in sac ralkap lei ah a thimi le aa hliammi an tam kho nain fiang taktak in kan chim kho lo. Cun June ni 27 chun suimilam pakhat hrawng ah Gangaw in Kalay lei ah a rak kaimi sac ralkap mawtaw pathum minung 50 hrawng cu Kunchian le Tambu khua karlak ah PDF Kalay nih kan kah hna i a tlawm bik minung pakua an thi. PDF Kalay lei in a thimi le aa hliammi um lo tein kan luat kho tiah an Facebook cahmai ah an langhter. June ni 23 lio Kalay in Hakha a kalmi facang phur mawtaw pathum sac ralkap nih a ruang um loin an tlaih hna caah Falam mizapi nih ralrin an pek hna tiah kan theih. Hi an tlaihmi hna hi Falam khua a phak zan suimilam pakua le cheu hrawngah sac ralkap nih a ruang um loin an tlaih hna tiah kan theih. A ruang um loin an tlaihmi facang phur mawtaw pathum hi June ni 28 tiang an thlah rih hna lo caah Falam mizapi hna nih a ruang um loin tlaihmi facang phur mawtaw pathum hna cu a ran khawh chungin thlah hna uh tiah ralrin kan pek hna tiah Falam CDM Supporter Facebook page in ralrin peknak ca an ṭial tiah kan theih. Tutan The Hakha Times kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak nan cungah kan i lawm. COVID-19 zawtnak in i runven ning. Khoika kan kal paoh ah mask kha kan hnar le kan hmur hup ding in i huh peng ding. Ti le sapia in asiloah hand-gel in kan kut thiang tein i ṭawl peng ding. Innkhat ah kan umṭi lomi paoh he pakhat le pakhat kha pe ruk hlat in i chawnhbiak ding. Kan umnak hmun kha thliluh thlichuah a ṭhatnak ah um ding. Kan khuh ah siseh, kan hnathiau ah siseh tissue asilole kan khiu in i hup ding. COVID-19 lunghrinhmi minung he innkhat kan umṭi tikah zulh dingmi hna. A pakhatnak ah innkhaan a dang tein um ding. Kan umnak ding khaan kha thliluh thlichuah a ṭhatnak a si a herh. Kan hmanmi thilri pawl zong kha a dang tein hman ding. Hmanṭi lo awk a ṭha lomi thil, kutka tlaihnak, zungput te pawl a um sual a si ahcun kan tongh dih in ti le sapia in minute 20 chung kut i ṭawl ding asiloah alcohol 70 aa telmi handgel in ṭawl colh ding. A pathumnak ah innkhat kan umṭimi minung he a si khawh ahcun hmaitonh in i chawnhbiak lo ding. Chawnh lo awk a ṭha lomi a um sual a si ahcun phone tu in i pehtlaih ding asiloah pakhat le pakhat kha peruk hlat in mask ṭha tein i huh bu in i chawnhbiak ding. A palinak ah kan tongh lo awk a ṭha lomi thil, kutka tlaihnak, zungput tibantuk kha putase in ṭha tein thianh ṭhan ding. Cun kan hman ciami tissue, mask tibantuk pawl kha hmunthur bawm ah ṭha tein hlonh dih ding. COVID-19 kongah daithlang hlah usih, ralring le fimkan tein ṭhutdir thiam i zuam hna usih. Makhruk daithlang hrimhrim hlah usih. COVID-19 rai ṭhalo lakin nan dihlak himbawm cio hram uh.